Tamenglong hui amabu lottery ki price oina ba thaurang tawramle sa usek pu hause lottery ki price oiba lona yade Tamenglong district ki tawsem subdivision ki manungsan laiba Thoilon khulda Advent Christmas ka mari leina Thoilon student union na sinba lottery amada huibo first prize oina thamlamba thengnare Wildlife Conservation Committee gi maikidigi wakat padagi lottery adugi first prize adu hui gi mahutta sel oina piragani haina yanaba purakre Christian lining chatpasingi khwaidagi chawba harau kumai ama oidiba Christmas kumai gi mangoina na pangthokpa Advent Christmas gi saruk ama oina Lucky draw ase Thoilon student union sinduna tha asigi kunthra da pangthokna ba thaurang tawribane Lucky draw asigi ticket yonba matamda ahanba manada hui anisuba manada hameng amasung ahum suba manada na nganu oina thamle loina na lottery gi ticket ki mamal na subnata gi lupa yangkhai khaktamak oire hai riba lucky draw gi ticket ase social media da viral oirak padage wildlife conservation manipur na Thoilon student union ga pau phawna raba tungda yanaba purak padage lottery gi mana ase first prize ki oina hui gi mahuta sel oina thambada yanaba purakhibane hiram asigi matangda Thoilon student union gi maikei dage ngarang wildlife conservation committee gi general secretary Johnson da tharakpa chirol amagi matungin na lucky draw sige first prize asi hana hui oina thamlamba du sel oina piraga nei maram asina student union asina matung tabada paikhalakpa thabak thoram singdasu punna sawgatminasi haire hiram asigi matangda Thoilon student union gi thomi amaga pausi asiga wari sanabada mahakna hai lakliba Christmas kumai gi mangoina na student union asigi fund drive ki damak Lucky draw ase sinkhibane masida miyam gi apamba matungin na pricing ase lepkhibane adubu ticket yon ba haukraba matungda sause ka mari leina thabak tawriba organization singi maikidagi wakat lakpadage hui ase gambling ga mari leina ba thabak thawram da sisinaba yade haiba khanglaktuna lucky draw ase gi first prize ase sel oina pinaba warep nakhibane atai atopa second amadi third ki prize ki oina de ahongba lairoi adubu first prize ase de hui gi mahutta sel oina lupa lising taret piraga nei thawong asigi matang the people for animal manipur gi managing trustee laurembam bisorjin na pausi asida hai sau seksingbu hause lottery natraga jwarna chingba makhal amatagi sel thanabaga mari leinaba hiram singda mana oina thamba se the prevention of cruelty to animal act 1960 gi wang madane maramasina handaki Tamenglong gi thawong asi khakta natana state asigi tongan ba mafam singda hausi amadi lottery pangthokpa matamda sau seksingbu mana oina thamlibasi tokpiyo madu natrabadi ek asigi makhada logi oiba phangpham thokpa chairak phangane malem gi leibak samag humpu manga ki mihut sing saruk yaduna Thailand gi Bangkok ta leiba Prince Palace ta pangthokiba General Assembly da India gi mahut sinduna Bir Colonel Jeljit thaudam saruk yakhre mifam aduna Israel amasung Palestine ga lainari ba mari gi matang da khanaki haire Bir Colonel Jeljit na laibak ani asigi lainari ba mari gi matang da India na kari kari tauba yai haiba wafam sing suggest tauke amasung mahake diplomatic oiba wakhalon thamlaba matung diplomatic negotiation loiraga diplomatic resolution amuk pisin ki haide water supply gi ising apumboi na lakle ngahandagi hapta amaro masida North AOC Minuthong Road paringda puriba water supply gi pipeline asidage tarakli baising ase sizinaba yadraba manam yamna kanna sienba apumba ising oina tarakli haina Kekrupat Minuthong Development Committee Imphal East District na Cherola mada phongdorok le apumba ising ase pipeline ase leak oibadage drainage ki apumba ising adu oina selaklabra haibagi chingnaba ma leire maramduna mari lenaba department asigi authority singna athubada mijeng changbiraga semjin binaba madi aphaba ising thabiraknaba committee asina appeal tawre haujik tarakliba ising aside haksangda yamna sokpada natana laina tinna kaya sandorokadra haibagi akiba leire loina na water supply scheme asidage tharakliba ising ase matam khara sangna thabibaga loina na chang naina thabiraknaba mari lenaba authority da aroibada su appeal tawrakle mathau tarabade ST gi khongjangda sel phawba mateng pangane keba mitai bu schedule tribe list ta salanaba changsiliba khongjang sing asida hanadagi hongna sawgatuna lakle makhata na su khongjang ase changsina bo honabada mathau tarabade sel phawba mateng pangi haina pasoi assembly constituency gi MLA sapam kunjake sorna phongdokre sangai festival mafam 12 da pangthokane chief minister
Manipur Laigaki Directorate of Tourism na sinduna November 18 kuntra phauba Manipur gi tongan-tongan ba mafamsingda pangthokadoriba Manipur Sangai Festival 2022 gi media campaign Chief Minister Nongthongbam Biren na hogdokre. Isanupi ikai khumna bamangan bikre chenaba mi police na fadre apokpa Thoubal Police Station gi manung chanba mafam amadagi nupi macha ama Thoubal Nonggang khongdagi badal sawgrak pam kauba mi amana ikai khumna bamangan bikre hiram asigi matangda Thoubal Women Police na thawa sabidre haina nupi macha asigi apokpa na maral sikre nga nungthil Thoubal achauba bazar gi mafam amada paumi singa unabada nupi macha asigi apokpa na haikhe mahaki macha nupi asi class 11 karakpa chahi 19 phauba sudringai matamdagi hauna nupa asina themduna kayara khanna ikai khumna bamangan biduna lakpani haibase nupi macha asigi machindagi khangba ngamkhe adumakpu chahi asigi me 13 nupa asina nupi macha asibu lobigani haiduna themduna chelaba matung amuka su ikai khumna bamangan biraga makhura amage dukanda hundoktuna thambiramkhe nupi macha asida nupa asige makhura amasung madom chana thritan tawbiduna nupa dusu halaktre lotkhre hankhro natrabade police ta pithoklaga ne haiba yauna kihanbi khe mayumda phone tawrokpadage numit asimaktada nupi machabu lawruraga Thoubal Police Station da complaint amasu tawkhe tungda nupi macha asi Thoubal ge one stop center da ahinga mathamkhe nongalaga nupa asugi imungi mising yauna wari sanabada selfie daga yanana batawrakpadage police na su case asida kaya thawa sabida badage court satuna complaint tawkhe court na pokso eki makhada case ama lokhatkhe adubu nupa asina chahi asige me kunga mangada anticipatory bail lawduna lairamkhe mahaki anticipatory bail adu Thoubal court na sahi asigi September 12 da kakhre hiram asigi matangda ngasi phauba Thoubal Women Police na nupa asibu phaba amasung karigumba action amata lokhatana laiba sida Manipur gi DGP amasung Thoubal SP da ayiba cherol amaga loinana wakat pa laidabasu nupa asibu ngasi phauba phabidre hiram asida Chief Minister N Biren mijeng sangbiyu haikhe Haugjigna masagi nupi oiraba amabu sahi nauringaida rape tawkhiba mapuroiba sahi kun jail pikre Haugjigna launa lainaduna laidaba nupi amabu sahi nauringaida rape tawkhiba mapuroiba Odisha ge Angul district ta laiba fast track court amana haukiba ningthauka numitta pokso eki makhada sahi kun jail pikre accused asi haugjig masagi sahi kun manga sure court na pokso eki makhada jail da thajin khraba accused asigi mathata haukiba chahi 2021 ge January thada mama mapa leijadraba nupi asigi makhurana police ta complaint ama file tawrakpadage police na miyoi asi phagatkiba nei adubu accused asigi maikei dagi di mahakna chahi nauringai da rape tawkhiba nupi macha asi ing 2016 dage nungsinabagi mari lainarakpaga loinana mamang chahi gi July thada victim asi luhongduna laure victim asina chahi 19 suduna luhonglaba matung victim asigi makhurana tawrakpa complaint amaga mari lainana police na accused asi mamangda pharurabasu hauji bail da thoroktuna lairibane case asiga mari lainana haukiba ningthauka numita Odisha gi fast track court ta chathagiba hearing aduda just ki maikei dagi accused asina chathagiba crime adu angang amadane akaknaba angang amagi wafam natte society asida lairiba khudingmakta ne maram aduna mahaki mathakta pokso eki makhada lairiba charge adu kokpagi wafam leite asigumba crime asi nupi singi integrity khongauna badanatana chahi nauriba angang amada kokpa yararoidaba dakpham ama lehelle maram aduna case asi yamna serious oi amasung maral kokpi nabagi wafam leite haina accused asi chahi kun jail pide haina court na lauthokhe loina na lupa lising taragi fine thina basu khangan khe just na accused asi chahi kun jail pide haina lauthokhi baduda victim oiri baduga haujing na accused asi gi loina bi oira banupi asina mamai luktharaga mahak na mamang da thokiba crime aduga mari laina na pikhiba statement aduna maram oiraga mapuroi ba adu chahi kun jail pirakani haibasi thajadi haina mathamoi songna phongdokhe adumakpu first track court ki rai ase Odisha High Court ta appeal tawragani haina accused asigi council gi maikei dagi phongdokhe aroibada tabiriba pumnamakpu thagachare